这个是什么意思？Өз кемізді күмпеті ала деді ғана жаңа шелекті ішінде болыпты алай. Ішіндегі сұңын құйып тұр салды. Ну, как бы, а мы как бы, ну? Я, ну, блин. Я? А вы знаете. Там куча одну пожарю. Сейчас вам.
Mümkün değil mi? Neşe cunu ava mı? Olmayı da. Yok lan cunu. Ha? Cunu ava mı? Abay, kaytan cunu ava mı? Silkme. Silkuge ava mı? Silk. Solun bitti. Su içti aldın mı ama? Bakalım babasına, kullandı mı?
Болмайды, бұл музей есенде. Музей түсірі? Музей түсірі, музей кейде кіргізбейді. Музей кіргізбейді. Да? Ты камера, да? Я сегодня в секунду на моих камерах. Не скажу. Неше адам? 23 жаңа айттым. Неше адам жаңа адам? Осы аласың ба? Исмаил. Сара қанша болды Исмаил? 7 лет он има? На востоке он сейчас там Жақсылап, жауырлыңды тегізіп бол. Сен не ғанда жақындатайын ба? Кішкене қыздар, гүлләр, гүлләр, балдар тұрсам қойтын, еркектер бітсін. Сәкен. Сәкен. Сымыңа деп артынан тілеу сөйлейсің, ауына ана. Сәкен. Асап басқа жақтың ба? Кішкене. Басын басың тегіз біліп айтып тұршы кім тасқа тиме былай чуть-чуть вот ен жат қолың жай аяғың түсір тілеу тілеп аяғына дейін айланасың мойныңды абай бар таспиқты ал абай қолыңда таспиқты қыздар былай тұрсаңдар түсіріп тұрмын ғой камераға Абай маған берді. Сен өз қыздар айтайын. Абай бар. Абай, ұнатайшы Сәкен жанына бар. Анам ұстады, сотқа балғанын. Мен екінші тұрмын.
Бұл кісінің қасиеті не екен? Абай, сені түсірейін мен. Тұрма алдым. Қаралып тазалай ма? Не қылды? Ерекше бірдеңе. Аяқ жағына барғанда тілеу тілеу деп айтшы сәкенге, бар ар жақ беттен бар. Сәкен, оқия сен, ол сен. Мейлі естілсе де, ертең еске түсіп. Мүмкін мынада қандай әдемі шығып отыр бәрі. Бас айланып болады ғой. Бас айланып жұмыртқасы. Эй Алла! Қайда табынадың ба? Абай, балам, абай, сен жақсы алмайды. Сен алмайын, алмайын. Ай, қарасын. Аяғын бас. Елге бар, бәрін айтам. Бәрін айтам. Бәрін айтам. Сәкен ағам, сұрып кетсеңіз. Аяқтың арасын ашыңыз, тәте, қалды дейді. Аха, аха. Әлі аш аяқ. Апарды бабайқа. Аяқ жанында апа. Екі қолыңызды екі жаққа, аяғыңызды ашкен ашыңызды. Шығып аттан аяқтың арасын. Шаман дұқтың бағы ма сонда? Ауна. Ей, ей, ей.
ештеңе тіпті орамалсыз нете берсін. Бір адам кеп тұрды. Зон бойлы. Апаға көмектесті, абай. Абай, апаға көмектесті. Қаз суға, құрыққа барамыз, су алыңыз.
Жо, аны не екі, бір түрлі болып тұрған мотор жолы тұрды осы яқта. Свет өзгеріп отыр, а? Көлге болу түске? Бала бар дейді ма? Әні қысы жүрі. Құранда мынандай белгі түскен. Бүкіл нәрсені қандай жаратылған белгісіз нәрсенің бәрін жұп қылдым деген. Енді ондай болатын болса, қағбада жұп болу керек, құсан бір белгісіз болу керек. Осын сол қисметін. Бұның бірақ несі? Жетесе анаққан дейдің кіші. Жетесе. Сондай бір мән бар. Бірақ енді анау қағба ірі белгісі болса, бұл кіші белгісі. Яғни екі таудың екі жағында сол нұр шығатын несі не бар. Өткенде маған батам ескерткенде осы барған кезде пайғамбардың нұр түсіп күтіп тұрған еміз. Бүгінгі пайғамбарымыздың жанымен байланысты, яғни осы жерден шығатын нұр бар. Сондықтан қазір Құран оқимыз, сосын әрқайсының шамаларыңыз қарай 7 рет, 11 рет, 13 рет, 15 рет суға шайынып отыр. Ал Алладан рахым пайғамбардан шығып отыр. 12-ші, 9-ші ғасырларда салынған кесек соғып, кесек түйіп салғанбыз, қазбағымыз. Ашық болмаймыз деп. Иә, сондай болған. Жақында ғана осы құлап тұрғаннан кейін мынаның қайтадан тұрғызбейтін ғой. Мына несі сол кездегі сол қорасадан сүйіп илеген батпақ несі мінекей мынаның сол атының ішіне дейі бұл да солар шыңнан күйіп жағынан Yeah.
Кесенен 92 жыл салдық қой.